अहमद मरोइब पाव पिजरे ऋषिकांत मिहाट की केस नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA दा सिनरगनी हाइना गवर्नर अजय कुमार बल्लाना थाजब पिरखरे ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन अमजू की मेंबर सिंगी अना लाइंग द एशियन हॉस्पिटल ना चाद कुन्नमदी लैब टेस्ट चाद कुंथा डिस्काउंट पिरगनी हाइना हॉस्पिटल असगी मीडिया कोऑर्डिनेटर ना लाउथोखरे मचई मनाव अनि गाड़ी न थेंजिलमलगा चेनखिबनी हाइबा मियोय अहुम गाड़ी गा कोनना फारे राजस्थान की वुसु टीम दगी सेल मुनबदा चेनबनी हाइना चिंगबा कुकी नाहा अनि सिक्योरिटी फोर्स न फारे चही नौरीबी नुपी मचा अमा इकाई कुमनबा मांगन खिबगी मरालदा कोर्टना नुपा अनि चही कुनमंगा जेलदा थबक सुबगी फादोक पिखरे इंडिया के नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम की चही चामग यांकई सुरक की थोरम असम राइफल्स न सिंधुना कंगला की नोंगतुक थंगबा गेट पांगथोखरे कुरुमजरी एस्को मीडिया न्यूज में ताबिरु पे पुनः मपु आई तुम थिंगान बने तराम नोक से बगल लेना हौजी फावगी पाउसिंग में आमद संदुंगना पिजरी कुकी मिल्टन सिंगना चुराचानपुर तुइबोंगदगी फादुना पुख्रब मतुंगदा डिस्ट्रिक्ट असिगी ती नाजांग हुलदा नोंगमिना कापतन हातोक पिख्रबा कक्सिंग खुना उचान मखोंग लेकाइदगी मयांग लंबम ऋषिकांत सिंह चही कुंत्रा मातोय अपोकबा एम तोम्बीगे मिहाट की थौदोक सिंह नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA दा थिगरहनबा सिनरगनी हाइना मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार बल्लाना थाजब पिरखरे हाइरी ऋषिकांत मिहाट कमरी लेना मा के इमुंग मनुंग अमदी मिहाट असिगा मरी लेना सेमखिबा जॉइंट एक्शन कमिटी JAC की मिहुत छिंग अदु लोकसभा की MP डॉक्टर अंगोमचा बिमोल अकोइजमना लुचिंगदुना MLA के रंजित सिंह अमदी MLA केस लोकेश्वर सिंह गलोइना ngarang numidang मणिपुर की गवर्नर उनदुना मेमोरेंडम अमा पिसिनदुना मिहाट अदुगा मरी लेना निंगथीना थिगतुना चेनबसिंग फादुना लोगी ओइबा मतिक चाबा एक्शन अथुबदा लखनबा तक्सिनखी डेलीगेटसिंग असिगा गवर्नर गा उनबा मतमदा गवर्नर कुकी मिल्टन सिंह ऋषिकांत हाटकी थौदोक अदु अकनबा मोंगदा निंदा तौबगा लोइना मिहाट अदुना इमुंग मनुंग तारिब अवाबा अमदी नुंगाइतबा सिंह दसत यारी माकी माइकेदगिसु थमोय शोकना कॉन्डोलेंस पीरी हाइना फोंदोखिबगा लोइना थौदोक अदुबो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA बु कुपना थिगहनबा चुंगनी अमदी थिगहनबा होनरगनी हाइना थाजब पिरखी वारी सानबा अदुदा महाकना मखाताना फोंदोखिबदा ऋषिकांत मिहाट की थौदोक थोख्रबा मतुंग चुरचानपुर डिस्ट्रिक्ट के चुंगनबा मफम सिंगदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगना हौकिबा युमसकैशन नुमित के नुमिदांगदगी हौदुना पाक्सना थीबहुमगी थबकसिंग चथदुना मिहाट असिदा चेनरिबा मियोय फानबा कन्ना होनरी हाइरी चथरिबा ऑपरेशन सिंग अदु मणिपुर पुलिस सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स का खुसमनदुना कन ममोंगदा चथबा हौख्रे गवर्नमेंट सु ऋषिकांत मिहाट असि हक्सिन लौई अमदी लोगे मतुंग इना लखुटफम थोकबा थबकसिंग सोइदना लखुटकन हाइना थाजबसु पिरक्के हाइरी कुकी लालौ सिंगना कक्सिंग खुनौ उचान मखोंदगी मयांग लंबम तोम्बी की मचानुपा मयांग लंबम ऋषिकांतबो थासिगी तांकुन माथोय नुमित की नुमिदांगदा मियोबगी मिनुंगसे मत यावदना नोंगोइना कापतना हाटकी वे थौदोक अदुबो फेडरल स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन कंगलैपाक फेसो की माइकीदगी यानिंगदो फोंदोक चटली फेसो की प्रेसिडेंट कांगुजम अमरजीतना कुयक पीदुना थादरोक चेरोल अमना हाई मिहार असिगी मतांगदा चेनरिबा कुकी लालहुलुप अमदी मियोय सिंग अदुबो अथुबो मतमदा PR लेंगाक असिना
पुथोक्तुना लेबाक मियाम खंगना अहकप चराक पीगदबनी लोइनना लैखिद्रबसिगे इमुंग मनुंगना नंगहुरिबा अवाबदसु फेसो की थौमिसिंगना सरुक यारी अमरोमदा इंडिया लेंगा की अचानबा मनाइसिंगना मणिपुर असिदा मकोक थोंगबा लेंगा की फम कया अमा पाइदुना ममांग चही के फेब्रुआरी थादगे स्टेट असिदा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 356 की मखादा चथरिबा प्रेसिडेंट रूल असिगी मनुंगदा चमजरबा मियाम असिबो असुमना हापीरगदी इंडिया लेंगा की मखादा नंफूदा लौशिन बिख्रगा असुमना हिंगलिबा असि मणिपुर की मियामना अमत्तु ओइना मेकअप थोकपगी मतम ओइद्रिबरा हाइबसी फेसोकना लेबाक मियामदा हंगलगली मरोइना लाइबक थीरबा थौदोक असि थोकट्रिङैगी ममांगदा मणिपुर बफर जोन लेते चथोक चथिन याय हाइखिबा मीगी मखोंग कोंदुना हिंगलिबा मैते मसासिंगी मफमदा हंगनिंगलिबा वाहंगदी असिगुमनबा चमजरबा मियामसिंग असिबु कयाम यामना हाटखिगदौरिबगे हाइबा वाहंग असि हंगनिगली लोइनना लमदम असिगी इशूसिंग असिबु लुमना लौदुना अथुबा मतमदा लोइसिंद्रबदी मणिपुर मियामना मत्तु ओइना चंगचिलकप खोंजंग अदुगी अफफतगी टेकचाक पुमनमक इंडिया लेंगाकना पुगदबनी लोइनना हिरम खुदिंगमक्ता मणिपुरबु थौसादबगी थबक थरम कयामा इंडिया लेंगाकना मखाताना चथरकलबदी कुमजाल इसिंग अमा चमापल निफुमापन सेप्टेम्बर तांकुन माथोइदा नंफूदा नोंगै चिंगदोन कुयet लौदुना मणिपुरबु मिखा पोनहनकिबा अदु चटनररोय हाइबगी मणिपुर मियाम अमत्तु ओइना लेबलकपा ngami haiba asi India lengang na kautbo fai haiba wafam sing cherwal asi da palakli थासगे तांकुन माथोय के नुमिदांगदा कक्सिंग खुनौदगी मयांग लम्बम रिसकांता बोचुरा चांदपुर के तुइबोंग फारब मतुंग मिनुसी लेतना तमथीना ओटनैरब मतुंगदा हातोक पिखिबबो कांगले पीपल्स अगेन द नार्कोटिक एंड द साइकोट्रोपिक सब्सटेंस कांगले पनास के मै एलुइशंगदा मिफम पांथोक्तुना अवाब फुंगदोकपगा लोइनना थौदोक अदुबो कांतेम तरुकली लोइनना लेखिद्रबा रिसकांतगी इमुंग मनुंगदा अवाबदसु सरुक यारी हाइना चेरोल असिदा फोंदोरकली थौदोक असिगी मतंगदा लेंगांगना थुबा मतमदा कनबे एक्शन लौखत्तुना इरमदम मणिपुर असिदा अमुक हन्ना तंगदु लेताब पुरकनबा होनद्रबदी हौनरुबा तौदना मियामगी इहौ अमदी खोंजंग कयाम लाक्लोय हाइना खनबिगनु अदुगुंबा खोंजंग अमा लाक्पा मतमदा कंगलै पनासनसु तुमिनि येंगद्रन लेथोकलोय मियामगी इहौदा मांगथाना सरुक यागनि हाइना लेबाक मियामदा खंगलकली All Manipur Working Journalists Union Amjuge member singi analying the Asian Hospital na chahi ahum ge oina chada kun namadi diagnostics test tawda chada kunthra ge discount piragani haina hospital asigi media coordinator ningthau khongjam bobona fogdorkli iram sigi matang da hospital ge mihut kangbu amadi All Manipur Working Journalists Union Amjuge thongmi singa ngasi Manipur Press Club ta yana cherol ama sukhuek pinakre hiram asigi matang da ningthau khongjam bobona paumi sing da phonglokibada paumi sing na ana layang matamda PMGAY card pairabadi ahen khudong chabasu fangani senthok ka hena leijadaba paumi sing na lebaki damakta kathokliba sigi yenglaga discount asi pibani hairi loinana lamdam asida thokpa thawdo wathok kaya gi pau miyam da paudamduna miyam gi mit na kong oheliba paumi sing na ana ay yarku matamda kharadang oirabasu mating oinanabagi pandamda hospital asigi oiba mifam ama pangthoklaba matungda paumi sing na hospital asida layang balakpada chada kun amadi lab test tawudana chada kunthra discount pibagi warep asi lawrakpani hospital asida kanagumba amjugi card paiba paumi singna layang balakpa matamda amjuna issue tawba bel oiriba card adu paibirakadabani loina hospital asina piriba khudong chaba asigi matangda PMGAY gi card pairabadi amuk hena kanaba laigani haiba wafam sing mangna phungnoki Macai manau ani thomlamlaga train kiba gari adu thauduna amadi tongduna lakpa mioi ahum police na thigatlaba matungda faba ngamkra hairi thaudo adu haukiba yumza kaisha numita Singjamai police station gi manung chanba kawa boroi makhong manakta thokibani hairi thaudo adu da thongju nepram lairakte gi moirang them ongbi jibalata leima chahi yankai taruk kaubi nupi asi laikhidrabaga loinana laikhidaba ngakpigani chahi angkai taruk kaubi nupi asi laikhidabag loinana mahaki mapuroi adusu soktuna laikanari hairi police tegi phangba pawamagi matung inna mate manau ani asi bo thomlamliba Alto K10 silver color registration number MN06L6869 asi police na makhatana thigatpa matamda
फाब ngam loinana gari asida tongduna lakpa Devision Thokchom chahi kulumdoi Basikong Robertson Naurem chahi kunmari kawan Naurem Laikai Liwalambi amsung Rohit Okram chahi kulumdoi Singamai Chungamaka hairiba miyoi sing asishu Singamai police na faab ngam hari Kangpokpi district Rajasthan School Games Wusu team dagi nongmai uttuna Kuki Milton singna namduna pisha munkibagi thaudokta chenaba oiramba yai haina thajaba miyoi ani Manipur Police Anti Extortion Unit amasung Central Security Force ga punba kangbu amana Manipur State ta chathariba organized crime network singi mathakta chathariba operation gi manung channa Gamnong Sapramaina Police Station gi manung channa leiba Modbung Bazar dagi phab ngamkra hani Police ki pauna makata hai ki intelligence ta pirak report amagi matung inna ngarang ayuk Gamnong Sapramena Police Station ki manung channel leiba Modbung Bazar da ngarang ayukta chathaki operation aduda National Highway number 2 Imphal Dimarpur lambi gi paring da chatliba gari sing amadi micham prajadage ain kaina shell khaiba chauna senabani haina mioi ani Sapramena dagi Kaichonchong Kipgen chahi kumapan amasung Assam gi Karbi Anglong dagi hojikna Kangpokpi district ke Jangnong khulda leiba Kaishai Khongsai Kawa Miyoi Ani Asi Fagat Pangam Kibani. Pausina Makatara Duna, Combined Security Team na Faraba Miyoi Ani Asi Handakta Infalge, Komala Park Sports Complex ta Pangto Kiba, National School Championship ta Sarb Yabala Kiba, Rajasthan School Games Wusu Team Dagi, Nongmei Utuna, Kuki Milton Singh na Namduna Pishamun Kibagi Thaudokta, Chenaram Bayabagi Otokpa Laibana Maram Oraga, Police na Makoigi Matakta Akanba Investigation, Chatava Hokradi. Nakalanigi Nakpigani Makoi Anidagi extortion ga mari lainaba crime singi digital evidence sing proof tawba mobile phone ani amasung extortion da sijinaba receipt book sing fagat pangam hairi Fast Track Special Court number 1 Manipur gi RK Memcha Devina Lesingnu Kulumdoi gi December thada chahi nauribi Nopi macha amabu ikai khumnaba manghan kibagi maralda chahi kunmanga jail da thabak subagi fadok pi kibaga loinana lupa lising manga fine oina thian krai hariba court asida chathakiba sentence hearing da maralai re hariba Dayananda Haikrizam LS Dia chahi kunthani pana pokpa Haikrizam ibocha maitei uchiwa lairak achauba amasung lekai asimakta dage Sagol Sem Sanahal Singh chahi kunthani Taret apokpa Sagol Sem Mani Singh asi court asina numit kharanigi mamangda makoi anina chathakiba crime adugi namakta prevention of children from sexual offense Pokso Act ki section 3 ki makada maralai re haina lauthokraba matung ngarang court asida sentence hearing chathakibani case asigi chathakiba sentence hearing aduda accused oriba Dayananda amasung Sanahal police na central jail sajiwadagi court ta puthoraktuna makoi anigi mamangda sentence hearing adu chathakibani hearing aduda accused sing asigi council singna accused animak mayum makai panduna imung manung puriba mioi ngaktani amadi makoi animak drug addict oirambadagi rehab ningthina tawduna drug rehabilitation center amada counselor oina thabak tawriba mioi ngaktani maramasina makoi anigi sentence ki matam asi tena pibiu haina prayer toraki amaromda special pp na court Taurakiba submission da accused anina chathakiba crime asi yamna sathiba crime makhal amani asigumlaba crime asi kanagumna makhatana lamdam asida chathadanaba accused ani asida yamna kanba sentence pibiu haina prayer toraki court asina nakal animaki submission sing tarama matung amadi evidence oina record tal leiriba material sing amadi prosecution witness sing na pikiba Jawan Singh Kupna yenglaba matungda court asina Pokso Act ki section 6 amadi IPC ki section 376 clause D gi makada accused ani asi chahi kunmanga jail da thabak subage fadok pikibaga loinana lupa lising manga fine ona thianaba judgment pikibani court asina takiba rai adugi matungina Manipur state ki home department na under section 357 clause A CRPC ki makada state government na victim compensation scheme gi makada victim oiribi nupi macha asida lupa lakh nipan ge compensation oina pigadabani haibaga loinana hairaba amount asi Manipur state legal services authority masal sada sinaraba matungda masal sana victim da numit kunthani gi manungda khusinagam haina judgment adu pikibani
इंडिया की नेशनल सॉन्ग बंजे मातरम की चाही चामग यांकई सुरक्पगी थौरम ngasi Assam Rifles na sinduna Kangla ge nongchup thangba geta pangthokre leibak asi ningtam khongjang kaya da marebak ningba amadi apunba ge saktam sagatpada achoba thodang laukiba Bankim Chandra Chatterjee na kumjal lising amaga chanipal humbudara mangada saireng oina puthoklaba matung isai oina sakhibada natana kumjal lising ama chamapal yankai da national song ama oina India ki constitution na khankiba isai asige chahi chamaga yankai mapung farak